«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Пикник. Пикник. Экологический пикник. Экологик пикник. Экологический пикник. Экологик пикник. У подножия горы Торатау состоялся экологический пикник в защиту шиханов от разработки. Торатау битендә шихандарҙы эшкәртеүгә ҡаршы экологик пикник үтте. У подножия горы Торатау состоялся экологический пикник в защиту шиханов от разработки. Торатау битендә шихандарҙы эшкәртеүгә ҡаршы экологик пикник үтте. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».